Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lah, wa may yudlilhu fala hadiya lah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Amma ba'du. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Hadirin hadirat jamaah kaum muslimin dait muslimat, semeton jariku pada ingkang ku karena Allah. Alhamdulillah, tasyukur oleh sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kelem niki maraq biasa, mau ita pada hadir ngaji. Mudah-mudahan daicanin ita leq sida Allah Subhanahu wa Ta'ala ilmu i bermanfaat. Selawat dait salam teucapang oleh Nabi tai mulia. Nabi ta ingkang ta pada, Nabi ta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kelem niki jamaah rahimakumullah, insyaallah pembahasan pengajian ta tadengerang bab fir radha'. Bab mengenai masalah nyusuang. Ita nene pinaq leq sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari manusia mun papuq baluq ta Nabi Adam, pinaq ida leleq pentangan. Laguq keturunan da maraq ita pada, ini kaq pinaq ita leq setetes air mani. Akhirna pertianang ita. Saweq tam pertianang, yaq na mungkin gental lepas langsung lekaq maraq manek atau maraq bembeq. Kan yaq na ngetuh. Manusia niki atau ita jari manusia niki paling susah, paling sulit saran tam pelihara buat tini beleq. Mun manek, ya namuq bikah minggu apa nang ngulur, wah lekaq wah ya buat nang ngulur belekaq. Bembeq sampi peranakang. Demenan delaq leq inana, abuiq guru awak nang oneq-oneq, sang namun ia na sampi haji luah kelem apa, tawah ia lekaq. Mun tapindoq saran sampi bembeq ran peranakang. Laguq mun ite jari manusie jaq. Jadi, perlu gati gen te perhatian leq inaq amaq te pade. Nggih, ya puangkan harus dewen te lahir untuk ulaq te ngumbaq, te tao mun te buang maraq manik lepah jamaq jaq mati te pade. Ndaraq manusie gen jari. Laguq ngetolah saran dengan nginang yang angel leq side Allah Subhanahu wa Ta'ala, justru nyakanna bebeciq, nyakan te pade beciq, jari bebeaq anu ngeto, santer leq te perhatian leq inaq amaq te. Terus nyakan te beciq nono, yaq na mungkin gen te langsung becat ukuran no, mangan nginem, maraq saran manik ngajar mangan leq induqna, maraq bembeq ape yaq, ulaq ite susuin. Yaq te ngembeang nyusu jaq sang jarang te gen jari mesti jari manusie. Ya puangkan timbal balikna, suruh ite jari anak no, agar te pacu gitaq inaq amaq te. Soalna abrat lalo anu te perkembangan te jari manusie ne. Abrat perkembangan te. Mbok te iniq beleq no tu. Sin te buang-buang leq toaq te sangat iniq jari. Oleh karena niki jemaah rahimakumullah, karena ite niki jari manusie perlu te nyusu, sehingga dalam kitab masalah fikih, termasuk gen kitab-kitab hadis, mesti ternyata bab mengenai masalah nyusu menyusu nene araq bab ne mesti ada. Araq bab ne. Ya puangkan dengan nina di antara kewajiban da besi, da susuin anak da. Terus kewajiban dengan mama memberikan nafkah. Berebeng nafkah. Terus soalnya mina ngembeang dengan nina makan kaken bagus, nah ini bagus saya susu dah. Ada ya kewajiban dengan mama berebeng nafkah. Apalagi mun dengan inina mama no amegat, terus bebeaq no araq abesi masih nyusu. Dakaq na bueq edah da tu nina no, misalnya megat ida, megat dalam keadaan normal lah. Betul? Haid da normal bisa lah. Nah, jari dengan nina walaupun na bueq edah da, tetep damuq napakah leleq pen bebalun da. Selama da susuin anak da. Karena jari energi nda inyusuin nono harus da ngembeng nafkah. Mangan nginem da, ada kewajiban dengan mama. Nggih. Karena dalam masa menyusui nono, susu doang na inem leq bebeaq, menyusu nina nda wah cukup. Arti wah cukup no, bau jaq na mangan misalnya, tetep na kuat nyusu tu. Maka genti leleq nafkah da nono, inanda ngembeng nafkah. Wajib da ngembeng. Mun yaq da mele ngembeng bebalun da nafkah leq tu mama no, maka berhak dengan nina ngena pepe tangang kanak pibu susuan. Ya pepe aku nafkah ya. Anak kewajiban tu mama. Laguq dalam masalah anak neneq leq tangan anak jari enta, dakaq pun misalna dengan mama no wah ugal, goyo kena berbeng nafkah, ya na mungkin dengan nina dengan buang anak adanya. Ya na mungkin. Laguq secara kewajiban nang tu maraq nono iya. Jadi dengan nina mun da megat, terus masih da nyusuin anak da, anak da berumur kurang leleq 2 tahun, maka kewajiban dengan mama masih wajib embeng bebalun nafkah, walaupun na bueq edah da. Karena ida nyusuin. Jamaah rahimakumullah. Jadi, dalam istilah Arab na ngerin ar-radha, menyusui. Menyusui nono Menurut bahasa, massul labani minas sadyi au syurbuh. Dan ngisep aiq susu leleq susu ninanda atau dan ngenem susu. Sedangkan menurut istilah syariat, massu tiflin dunal haulaini labanan tsaba an hamlin au syurbuhu au nahwuh. Bebeaq beciq damot susu, sementara umur danono kurang leleq 2 taun. Susu ngemot danono, susun lah susun inanda tu dengan nyusuin lainan. Sebapang nasugul karena wah dah tian. Wah dah tian. Au syurbuh atau nginem ia, ibarat ngemotnya laguq sakit kompayang dia pada saranengkan. Nyusuin narna besi endah. Au nahwu, au seumpamana. Kemungkinan ampoq dah pinaq tarif oleh para ulama ngana tsaba an hamlin. Aiq susu inginem dan ngemot danono disebabkan karena wah dah tian. Mungkin mu wah tian dengan ini saya namanya lebih dari susu. Laguq mun wah dah tian ya ini buruk ini beri susu. Dalil nan syariatang masalah penyusuan niki, Allah Subhanahu wa Ta'ala berbahasa dalam Al-Quranul Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Dan surat At-Talaq. Nggih. Dalam surat At-Talaq ayat, ya, ini ayat 6. Allah Subhanahu wa Ta'ala berbahasa dalam Al-Quranul Karim, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن. Mun nasusuang ipe leq tunina, awanane megat ida ngetu. Susuang ida anak ada tu mamano. فآتوهن أجورهن. Pebeng ida upaq ada. Maksudnya nafakah. Upaq. Ya, araq keda kadung beli jangan, beli beras, beli apa karen anu, beli vitamin, sehat keda nyusuang. وأتمروا بينكم بمعروف. Terus musyawarah ipe di antara ipe secara bagus. Musyawarah. Hanya dengan enak kerawan, mudah kerawan kan molah-molah ya. Laguq mena megat dengan jaq, ya ulaq ya raosang. Tado nurut leq tadoang jari tu mama, atau nurut leq tadoang jari tu nina besi. Ku mikir saran ta, pira kita biang pe napakah nyusuang pe bebeaq no. Aduh. وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى. Laguq mun pe pada saleng sulitang, ya niniq papah raos sedane ni mesti masalah nyusuin bebeaq no. No, leq tabeciq nene wah jaga hak ta jari bebeaq di sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun dah saleng sulitang masalah penyusuan, auq kenyusuin anak pe duka. Misalnya tu ninano besi, laguq melengku 3 juta doang ahulan. Kena boleh dah terus 3 juta, susah besi. Ya anda berbang kejiwan dah. Nah, boleh dah misalnya. Maka mudah saleng sulitang maraq nono, فسترضع له أخرى. Maka dan susuin leq tunina ilainan. Artinya idai mamaq dah petang anak ada anak susuan. Apa ibu susuan? Kanggo dengan lainan. Apakah dengan keluarga anda kina saida atau dengan lainan? Atau nang upaq. Nono saran dengan lain. Nggih, kan zaman dengan Arab laeq bembeq, susun bembeq wah lueq. Onta, susun onta besi alueq. Laguq ndaq araq ceritana dengan Arab no, zaman jahiliyah ne ni. Wah 900 taun lebih. Ndaq araq ceritana ngembeang anak da demen da lahir, iaq nan susuin, terus ngembeang susun bembeq, perahang. Atau ngembeang susun onta, iya. Laguq ia araq no mpetang ibu susuan. Yang puangkan jamaah rahimakumullah, muna nyusu bebeaq bawaq umur 2 taun, i paling bagus ken nyusuin nida no manusia. Inanda atau ibu susuan. Ya ndereq susun sampi atau susun bembeq. Gitu. Noni paling bagus, ke paling kena. Gitu. Sampai dengan zaman jahiliyah, nah tuang ilmu kesehatan maraq imangkin, ndaraq yang anak nang tu, laguq imangkin ya lebihan dengan bodohan malik ngetu. Sugul bebeaq, jadi ngembeang no susun bembeq, susun sampi. Payu akhirna perilaku no lueq ya besiq nurut perilakun bembeq. Perilakun sampi jarin, apalagi demen na beleq anu ngajar agama apa lueq yang ado pai. Karena memang na besiq, no besiq ngembeang ngetu. Jadi beri pengaruh no. Nyakan umur 0 sampai 2 tahun. Tahu men atas nono aja bau hak yang berpengaruh. Yang berpengaruh. Nah, ini 2 tahun ke bawah yang berpengaruh. Allah Ta'ala bebahasa indah dalam surah Al-Baqarah ayat 153. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم. Mun pemele gen istirda anak pe, istirda no metang anak pe ibu susuan, na susuang leq dengan lainan, ndereq tuninampe, ndereq awampe, nyusuin nida, فلا جناح عليكم. Ya ndaraq dosa gene pe. Artinya pe salaq, kanggo. Nampetang ibu susuan, ngupaq ta dengan, kanggo. حكم الرضاع، حكم النسب في تحريم النكاح. Nah, nangka hukum menyusukan. Mun dengan lain nyusuin bebeaq ta masih kurang leleq umur 2 taun. حكم الرضاع، حكم النسب في تحريم النكاح. Hukum nyusuin nono atau nyusuang nono pada leq hukum nasab. Pada leq hukum dengan bertalian leq keturunan. Dalam masalah haram dan nikah. وثبوت المحرمية. Terus pada hukum lain dalam masalah sabit hukum mahram dah. Jadi mahram ida. Mahram ida. وإباحة الخلوة والنظر. Dait kanggo da berdua-duaan, kanggo da salenggita. Artinya mahram dah. فهو موجب للقرابة ناشئ للتحريم بشروطه. Maka nyusuin nono ia nyebabang dengan jadi berkerabat. Dait ia nyebabang tentang keharaman dengan syarat-syarat. Nah, araq ia na kanggo gara-gara tenyusuin nono. Jadi jamaah rahimakumullah, artina mun na susuin bebeaq atau sesusuang anak ta gen dengan ninai lainan leleq penawan ta, jadi araq hukum na itono gen terjadi, hukum mengenai masalah tentang keharaman dan nikah, leq inaq susuan da, leq semeton susuan da, bapaq susuan da, ibu susuan da. Dait hukumna jari mahram da. Jari mahram da, kanggo da berdua-duaan jaq mahram da. Gitu. Laguq saiq doang iaq, iaq da saling warisin. Iaq da saling warisin jaq iaq. Laguq mengenai masalah mahram jaq mahram idang tu. Laguq iaq da jari wali nikah endah jaq iaq. Wali nikah ya. Dalilna araq gen Al-Qur'an, dait gen hadis Nabi, dait ijma ulama. Rasulullah, Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Qur'anul Karim wah da bebasa mengenai dengan nina-nina yaq na kanggo gen tenikahin. Allah Ta'ala bebasa, "وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة." Dengan nina yaq na kanggo tenikahin endah, inampe pada iwah nyusuin nepe. Berarti ibu susuan. Yaq ta kanggo merariq deket ibu susuan ta. "وأخواتكم من الرضاعة." Dait semeton pe nina barang susuan. Mana semeton mama, yaq na kanggo bi mama merariq deket mama aja. Nene nina misalna. Sai dengan nina, wah da nyusuin bebeaq mama, wah da nyusuin bebeaq nina, anak dengan. Wah da nyusuin anak da endah, nina dait mama. Maka helapuqna no besemeton hano no, semeton susuan ndeq ngarane. Jadi inina na kanggo merariq leq imama. Walaupun lain nina amaqna. Karena wah da bareng nyusu. Artinya bareng nono, yaq na bareng waktu. Sai kolanda pada nyusu. Terus leleq gen hadis Nabi. Aisyah radhiyallahu ta'ala, sebiniq Nabi enta bebasa, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngandika, "Innar radha'ata tuharrimu ma tuharrimul wiladah." Aren nyusuin nonong haramangna, apa jaq haramangna leq ranak. Nah, sebab ranak, peranakang leq inanda. Jadi kan inanda, kan haram da nikah inanda. Semeton da bareng leq inanda nono, haram mesti da merariq kan ngetu. Hari ini. Jadi ngetulah. Ya endah masalah nyusuin. Kemudian Abdullah bin Abbas ngeriwayatang bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bebasa gen bijanda leq Hamzah. Tentu api Hamzah no paman Nabi. Hamzah, Sayyidina Hamzah. Sayyidina Hamzah ni kan tama Islam ida gara-gara Abu Jahal mantoq Nabi enta. Hina Nabi enta. Uleq ida leleq da gura karenan. Leleq da nyeran. Nyeran birun ke nyeran apa ngetu. Ceritain ida terus. Anak sai da nung hina. Pantoq leq Abu Jahal. Empoq da peta Abu Jahal no terus. Empoq da langgi uluna ngadu anak panak da nung tu. Bakat yang itu. Hampir gen terjadi perangan antara Bani Hashim kanca keturunanna leq Abu Jahal. Laguq Abu Jahal ngaku, "Aku salaq." Ya, pasal nganu nunu ke Abu Jahal. Abu Jahal ngaku ya salaq. Karena emang kan Quraisy ni kan bekeluarga doang. Laguq gara-gara Nabi enta Nabi Muhammad, ida bedakwah mbengkeq dengan gawe kebagusan, mbengkeq dengan beriman kepada Allah, ya pokoknya keluar ndeq keluarga enda Nabi Muhammad. Ya, keluar ndeq keluarga enda. Laguq meni paham no, jaq turut na ida laguq. Itu ya puangkan karena dakwah Nabi Muhammad nono berat, setiap kali da dakwahang isin dakwah dan uji macam-macam sarana nganu ida, namun da dakwahang apa jaq nganti da Nabi Muhammad mau doang ita ngeduk nale dengan. Ya, iya malek. Mbe kolan. Alapun anda dakwahang be jaq ngajar Nabi Muhammad mau doang da, mau doang araq mau ta bagian agama. Laguq ya nama seberat Nabi Muhammad, Nabi Muhammad ya mbe da ngusir leleq gen bali langgaq dah, mbe da perangin, mbe macam da bangun gila, ngerenin tukang seher, ngerenin pendusta, macam-macam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ternyata ama Sayyidar Hamzah no gara-gara nono dia gedaq na duga bekah. Pantoq da Abu Jahal payu ngetu. Ngadu panaq no, empoq da rukat ito no. Serani meq nganu anak siq ku, meq tuang aku dalem agama na duka. Aku ni pada gamangku lia duka. Nah, ya da sadar rukat ngono. Wah rukatang dah ya. Payu, ya datang Islam terus. Sayyidina Hamzah. Nggih. Jadi, jamaah rahimakumullah, Rasulullah bebasa mengenai bijan da leq Hamzah. Udah ada bijan nina. Apa duka Nabi nta? "Innaha la tahillu li." Setetuna bijan Hamzah nini yaq halal loh aku. Artinya aku bu merariq duka Nabi nta. Kumbena, "Innaha ibnatu akhi minar radha'ah." Karena ia nini anak semetonku barang susuan. "Wa yahrumu minar radha'ati ma yahrumu minar raham." Haram hukumna sebab nyusuin nono, imbe jaq haram ada leq sebab kekerabatan. Jadi Muhammad, Nabi Muhammad no kan, da pada masa kan Sayyidina Hamzah. Mula jaa bijan Sayyidina Hamzah nono kan pisaq dah. Bau da merariq. Bau da merariq. Laguq ternyata Nabi Muhammad barang Sayyidina Hamzah no, seiq kolan da nyusu. Wah, da barang nyusu kan seiq tunina. Payu besemeton ni da besemeton. Secara kerabat, secara nasab, mamiq seiq dah. Laguq secara susuan, semeton susuan dah. Maka bijan da leq Sayyidina Hamzah no, berarti anak semeton dah jarina. Yang da bu bait dia. Ya, bukan Nabi nta bebasa, ya, nah halal lah aku dengan ini anak semetonku barang susuan. Oleh karena nono genita pun misalna, araq nene pe papuq misalna. Bedait ida anak, susuin dah. Anak da nene misalna dua telu susuin dah. Terus anak dai pertama misalna bedoe anak. Nyusulah ia gen pe papuq. Ida jari papuq lah nyusu. Maka ahlapuqna ama saiqna nene no ina saiqna semeton susuan leq bebeaq nene jarina. Laun mun bedoe pisaq langan ina saiqna ama saiqna bebeaq nene, nah kanggo merariq. Anak semeton nah langan susuan leq nengernin. Anak semeton bareng susuan. Nah, jadi konsekuensina. Ya puangkan ya nabu main-main, nah, artina harus memperhatian. Leq pun hadis Nabi nta. Kemudian, leq pun ijma ulama, maka para ulama wah sepakat tentang keharaman dengan saling bait sebabang karena menyusui. Jamaah rahimakumullah, laguq bedoe syarat. Syurutur radha'il muharrim. Syarat-syarat inyusuin i embeang jatuh jadi haram dengan saling bait. Mbe syaratna? I pertama, ayyakunal irda'u khilala sanataini al-ulayaini min umurir radhi'. Fala yu'athirur radha'u ba'da sanatain. Hendaklah dan susuin nono seputar 2 taun ni pertama leleq umur da bebeaq susuin. Artinya bebeaq susuin umur da bawaq 2 taun, 2 taun ke bawaq. Yaqna berpengaruh nyusuin nono mun wah da berumur 2 taun. Dakaq ne bilang, "Jelo pada nyusu geni tano." Pira taun umur da bebet ida? Wah, 2 taun no, malahan 2 taun setengah. Yaqna berpengaruh. Mun da nyusu ada ngetu beleq da ya. Ada 2 taun ke atas yaqna berpengaruh. I berpengaruh tentang haramna nene umur bebeaq no 2 taun ke bawah. Ya nono i berpengaruh haram. Allah Ta'ala bebasa dalam Al-Quranul Karim, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wal walidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimmar radha'ah. Dengan ijari inaq, Nono de susuin da anak da 2 taun pol. Susuin, jadi nyusuin anak da 2 taun pol. Ne sebagai kewajiban, jadi anggen dengan nina peliq pahala mpe. Nyusuin nita jari anak pe pada. Jadi dengan nina. Oke, dan disebut dalam Al-Quran, dengan ijari inaq, da susuin anak da pol 2 taun. Nene gen dengan imele nyempurnayang penyusuan. Laguq araq besi dengan ya, da mele nyempurna penyusuan. Antah taun da anak nyusu, araq taun nah tengah. Apalagi bebeaq no becat kena bedue adiq, kadang ya ampun telahang. Gitu. Ya pun 2 taun masih sugul dinda kan jadi oleh dem perhatian kadang-kadang na buleq dah nyusuin anak adam petelahang dang. Terus Allah Ta'ala bebahasa besi anak, "Wa fisaluhu fi amain." Dait nyapih ida, arti yang jerang ida nyusuno dalam masa wah 2 taun. Yang pok dang, anu, yang pok isi, ya paling sempurna nyusuin 2 taun. Ya, ini sebagai dalil bahwa berpengaruh dalam masalah hukum susu menyusui adalah umur bebeaqno kurang 2 taun. Ummu Salamah radhiyallahu ta'ala, sebiniq Nabi enta sallallahu alaihi wasallam, riwayatang hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah bebasa, "La yahrumu minar radha'ati illa ma fataqal am'a fi thadyi wa kana qablal fitam." Yaqna haram leq sebab susuan nono, kecuali apa jaq mbuka maidah. Apa jaq mbuka, apa karena no, usus dan nene gen masalah susu. Artinya, susu i berpengaruh, i jari makanan dasar dan itu. Ya ada butuh dengan lainan nono. Nono i ngembeng ya i haram. Wa kana qablal fitam. Terus nono sebelum dan sapih. Artinya sebelum dah berumur 2 taun. Nene basan lele, basan Rasulullah, riwayat sebiniq dah sendiri Ummu Salamah. Wa ma'na fatqil am'a, makna lele buka usus dan ini, wasala ilaiha wa wassa'aha. Sampai andeng ia usus tadi, ia luasang ia, yang gantarang ia. Jadi, yaqna haram lele sebab nyusuina kecuali apa jaq i sampai andeng usus dait luasang usus dan. Farradha'ul muharrim huwa ma kana fis sighar. Maka nyusuin ing haramang dengan nikah jarina nono adalah, ialah nyusuin nyakan bebeaq nono beci. Wa qama maqamal ghidha, dait susu nono ia genti gizi makanan pokok dan. Ya, jadi makanan pokok dah. Ya, dah butuh dengan lain, bau cukup susu doang. Wa dzalika haitsu yakunu ar-radhi'u tiflan. Hal nono karena bebeaq susuin nono, bebeaq masih beci, fayasuddul labanu ju'ahu wa yumbitu lahmah. Maka susu nono ia ngilangang lapar da, dait ia numbuhang daging da. Nina nyusu bebeaq ndo jadi gara-gara susu nono no ilang lapar da, ia jadi empaq da endah. Nene nyakan dibeci kurang le umur 2 taun. Yang angkan nono embang ia jadi haram. Nah, syaratnya pertama kurang le 2 taun. Syaratnya kedua, an turdi'ahu khamsa rada'at musybi'atin fa aktsar. Da susuin bebeaq nono lima kali nyusu, inyebabang ida besur atau lebih. Lima kali nyusu. Nyusu dengan biasa tuang pe jadi tunina nyusu ida. Pe besur kan aku nyusu. Wah, na besur bebeaq kan lepah na bahaya terus susu no ngetu. Besur ida no jarak ida nangis. Ngatu. Bareh kaleng-kaleng jam, di kareng 2 jam, malik ngetu. Nah, nangis lapar dia melenda nyusu. Berarti susuan kedua wah nono. Kedua wah nono. Terus, terus nah. Mun dah lima kali dah nyusu, walaupun lima kali no dalam jelo misalna. Berarti nono anak susuan. Berlakulah hukum haram dah nikah. Leq inaq susuan dah, semeton susuan dah, anak semeton susuan dah, seterusna. Haram hukumna gendang kura karena nom mundani nom bait leq semeton susuan dah apa gitu. Berlaku ya no, terus jadi mahram dah wah no inaq susuan dah, semeton susuan dah, anak semeton susuan dah. Bunda Aisyah radhiyallahu ta'ala sebaik Nabi enta bebasa, "Kana fima nazala minal Qur'an asyru radha'atin ma'lumatin yuharrimna." Ilaeq duka ngetu, nyakanna turun Al-Qur'an awal-awal, 10 kali nyusu. Wan tentuang, nono ngembeang ye haram. Pertama kali jaq 10 kali nyusu, beruq enak kanggo. Yang pertama kali. Lalu, "Tsumma nusikhna." Kemudian nasakh, ngamandemen ayat ing haramang 10 kali nono. Ha? Ngamandemen ya bi khamsin ma'lumatin. Amandemen yang ngadu hukum lima kali nyusu. Mulai awal-awal harus 10 kali nyusu baru nak jadi ibu susuan. Lalu kemudian turun wahyu, nasakh hukum ni beruq no ngadu lima kali susuan. Fatuwuffiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa hunna fima yuqra'u minal Qur'an. Maka kemudian wafat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lima kali nyusu nono, ia nono membaca dalam Al-Qur'an. Wa hadza mimma nusikha tilawatu wa baqiya hukmu. Nene ayat tentang nyusu menyusu nene. Awalna ayat 10 kali nyusu nakang yang biang ayat nakanggo merariq. Terus ngoneq-ngoneq turun ayat lima kali nyusu. Laguq kan ndaraq ndeq dagen Quran. Mapa udah sebut ya nene? Nah, ne, termasuk ayat wah ngamandemen, wah mansukh bacaanna. Laguq hukumna jaq masih araq. Karena sebagian ayat baru jaq bacaanna masih, laguq hukumna wah mbatalang. Metu jaqna berlaku. Araq ya ayat nano Al-Quran. Dait araq besi ayat Al-Quran, ayat nano jaq wah mansukh. Ndaraq ndait yang tu. Wah ngilangang wah. Laguq hukumna jaq tetep. Ini istilahna nasikh dait mansukh dalam Al-Quranul Karim. Araq ngena ayat nasikh, dait araq ngerin ayat mansukh. Jamaah rahimakumullah. Walau wasala labanu ila jaufi tifli bi ghairi radha. Seandainya na sampe andeng tianna bebeaq no, aiq susu no sampe, yaq na sara nyusu, yaq na sara mot ia. Ka ay yaqtura fi fami. Misalnya tetesang tu gen todok da bebeaq no. Peres da doang tu tetesang todok na. Au yashrabahu fi ina'in wa nahwi. Atau nginem na leq bebeaq no gen bejana. Nah, bejana niki bejana. Ari mangkin no dot tu ka apa. Laguq aiq susu nano yang peres to no. Fa hukmuhu hukmur radha. Maka hukumna sapada leq hukum menyusui. Bisyart, laguq syaratna ay yahsula min dzalika khamsa marrat. Syaratna terjadi yang nginem susu nda nono lima kali. Nginem dah sina. Wah, kecokok, kecokok, kecokok. Wah, ajeraq wah ida anu kembe karena no nyusu wah, abesur ida wah, kali anu anu tu. Areh malek. Meda nyusu malek kedua wah tu. Bareh malek, lapar da malek, ngembeang da ketelu hanono. Aduh, pada hukumna. Walaupun ya nangku mek karena no, ya da nyusu secara langsung. Ya puangkan jamaah rahimakumullah. Ya na kanggo gen jual lai susu nini, susu tunina secara apa? Secara umum na kanggo. SB misalna, menina jual susu manusia, kai ke mele meres susu ni, beli-beli susu ni, nang tu beh jual nu kah. Jual lah anu misalnya dot, dot. Pi berapa najis, dot doang udah 50 juta misalnya ke. Nah, kanggo jual bebas. Nah, kanggo. Nah, kanggo jual bebas. Haruslah tertentu dengan belian ya. Wah, ida. Anu misalnya ngetuh apa karena wah dot. Ini akal nyusu buiq aleq dah ngetuh. Surah idan ini. Anu nyusu si tunina tertentu ngetuh yang susu sehingga kuruan ke iya inaq susuan dan benak susuan dah ya kena terjadi bah dengan nono tetep nembeli anak dan nyakan anu kan si tunina no susun tunina no doang no sampai satu sekali pun malahan misalnya tu selalu anak jarina saling meleang ya misalnya. Nah, tau be sarang semeton susuan nambah na jarina. Wakat na kanggo. Sarang itu harus na jelas-jelas maraq dengan ngupaq dengan nina nyusuin. Kena jelas. Sehingga mun hana lima kali itu doang ke ya bahwa ini inaq susuan dah. Kemudian apa ke konsekuensina mengenai kerabat dengan nyusuin? Nyusuin itu pun disusuin. Ada dua hukum. Pertama, hukmun yata'allaqu bil hurmah. Sai hukum berhubungan dengan masalah keharaman. Kemudian hukmun yata'allaqu bil hil. Sai hukum berhubungan tentang kehalalan. Adapun yang berhubungan tentang masalah haram, fa innal irda'a lahu min at-ta'thir fi hurmatin nikah mithlu ma li qarabatin nasab. Maka nyusuin nono bedu ia pengaruh tentang haramna pernikahan, maraq angkun apa ja iaraq gen kekerabatan dengan masalah nasab. Pada hukumna. Fa ummuka minar radha wa in alat. Inampe inaq nyusuin ne pe, maksud inaq susuan pe. Mun pe bede inaq susuan ke atas. Inaq susuan ke atas. Misal ita mama yang susuin, ke atas inaq susuan ta. Artinya, ina nyusuin ita inanda wah nono. Ke atas mal inanda le ida nyusuin ita papundah no papuq susuan ngetu. Mal ke atas malek baloq dah baloq susuan. Nah, hukumna. Wa bintuka wa in safulat. Anak pe ke bawah, bodo ita anak nina. Bodo ita anak, ha? Berarti nono anak susuan. Apa na, empu susuan leleq peninan, inaq susuan, empu susuan nono. Oke. Parah je. Fa ummuka minar radha wa in alat. Inampe iwah inaq susuan pe, iwah nyusuin ne pe sampai ke atas. Ha? Haram gen ne pe. Wa bintuka wa in safulat. Anak pe walaupun na ke bawah, artina bedoe pe awa, ita imama bedoe ita awa. Bedoe ita awa niki. Sawanda nu susuin na bebeaq nina. Nono anak susuan ta. Haram geni ta jari ita imama. Nah, kanggo mbet bebeaq non. Anak susuan ta. Ke bawaq bedoe anak empu susuan ta. Ke bawaq malek baloq susuan ta. Wa ukhtuka li abawaika aw li ahadihima. Malek semeton pe. Barang inaq amaq atau salaq sai. Aw li ahadihima atau salaq sai. Semeton susuan. Pada hukum leq semeton kerabat. Muharramatun alaika, haram gen ne pe biha sababi hadhil qarabah. Ha, dengan sebab kekerabatan allati ja'at an tariqir radha, i datang dengan sebab jalan menyusui. Jadi, mun araq bebeaq nyusu gen siq nani. Ita besiq nyusu tono, makane semeton ta. Semeton dah barang susuan. Ke atas makan beri tanduk susuan, beri bapak susuan. Araq ke dengan bedoe inaq susuan nengaq doang, endah beri bapak susuan. Araq. Mbe iya. Kebetulan dengan nine neneq masih dah bedoe susu. Begat leq penawan dah bebalu ida. Badi leq susu lagu. Soalne berudah sawe ranak, beri janak. Ai tepen susu. Bendaraq, ndaraq awak, ndaraq ndanya. Aja mun tu ninana mun nda bedoe awak, susu nda no awak nda pena. Awak nda pena. Ya pu angkan muda susu anak dengan awak nda no jadi bapak susuan. Ida jadi ibu susuan. Neng kamu nda megat, bueq edah dah. Pembe jarina. Ndaraq epena, ida epena. Dengan ibu balu. Susuin anak dengan, maka bebeaq inyusu gen ida no, bedoe inaq susuan doang jarina. Mun bedoe ida anak susuin ndaq jadi semeton susuan nah. Leq anak susuan lah. Ngerti apa neneq? Megat ida misalne nengka. Megat jaq ida masih da nyusuin, bu edah dah. Merariq ida malik terus teketu mama lainan. Awanda baru. Iya pen susu. Awanda baru. Ngetu. Susuin dakwah anak dengan malik ngetu. Mit upaq nyusuin. Maka ida jadi ibu susuan. Awanda baru ni jadi bapak susuan. Oh, iya, iya. Jadi bapak susuan. Jadi, kena hukum-hukum ibu no jarina. Jamaah rahimakumullah. Jadi dengan nyusuin nono inaq susuan. Dengan nyusuin nono inaq susuan daraq, bapak susuan daraq. Terus semeton susuan. Pada semeton-semeton susuan barang nyusuken tunina nono, lapuqna nono anu ha terus. Mun bedoe anak no. Apa? Keponakan susuan jarina. Anak semeton susuan darnya. Haram doang geni dah mun da mama ini. Jadi kerabat dah doang. Ini mengenai masalah haram, haram dan nikah. Kemudian mengenai masalah halal. Apa halalna? Fa inna kullama yahillu bainaka wa baina qarabatin lak minan nasab. Setutuna apa jua ihalal antara ipi dait kerabat pi bareng nasab, kal um wal bin, maraq inampi, anak pi nina. Ente mama, bedoe ite inaq, bedoe ite anak nina. Yahillu bainaka wa baina man bainaka wa baina radha'ah. Maka halal besi antara ita, antara dengan iaraq hubungan kekerabatan leq ita dengan sebab menyusui. Mbe ya, fahillu bainahuman nazar wal khulwah. Halal gen ita, gen kita iya, halal ta berdua-duaan, halal ta bengke iya lalo musafir. Mahram tar jaq nono. Mun ta besentulan dalam mazhab Syafi'i, ya na batal wudu ta. Ya mahram ta. Kanggo kenta perkara berdua-duaan lalu saling goncang mbe-mbe deng ta. Anjak semeton tar, anjak semeton susuan, inaq susuan. Ya nong kanan halal. Nggih, anjak susuan. Hal ini berdasarkan bahasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innar radha'ata tuharrimu ma tuharrimul wiladah." Ar nyusuin nono haramangna apa jaq haramangna leq ranak. Pada hukumna. Kemudian jamaah rahimakumullah, kumbe leq ta gen netepang hukumna dengan nyusuin nono. Maka misalna araq dengan mengklaim bahwa ida nini anak susuan leleq dengan nina nono. Perlu ke naraq dengan dua mama jadi saksi apa? Kan biasanya kan masalah persaksiannya harus ada dua dengan mama. Masalah harta benda misalnya dua saksi dengan mama atau dua dengan, sai dengan mama, dua dengan nina. Atau juga kan masalah-masalah lain akan dua dengan mama jadi saksi. Apakah isbat netepang hukum penyusuannya harus naraq dengan dua mama ngetu besi? Ternyata ya nana tu. Yathbutu rada'u bi syahadati imra'atin wahidatin mardiyah ma'rufah bisidq. Sabit ia jelas jadi hukumna masalah penyusuan nene ngadu persaksian sai dengan nina irridhain intuang jujur. Mun araq dengan nina rukat misalnya dengan tuang dengan bagus, yang girang lekah. Aku nene lae, wah kususuin nida ida nini ni. Imam ni wah aku nyusuin nida duka. Ida nono besi inina no wah kususuin nida. Anak susuan ku dua da nono. Da usah leng bait duka dengan sai dengan nina misalna. Dengan nina nene terus dengan apa acu ya girang lekah apa. Itu anak. Maka sah persaksian walaupun araq sai. Nah, nina. Untuk soalnya masalah penyusuannya kan dengan nina ne nuang yang tu. Ya ndak mungkin kan mama jadi saksi. Oh, kita aku ida ngelam susu ndak, ndak mungkin kan gitu orang. Enggak anak wanda doang atau kita ida nono. Atau anak ada. Apa angkan khusus kan masalah penyusuan nene, mun araq dengan nina ipacu rukat, entuang dengan nina ne anak girang lekak, ia no bersaksi, ha? Ala nafsiha, nyaksiang leq dah, ida sendiri. Wah, kususuang dengan nini, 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 nukang. Anak susuanku ni duka. Terima. Atau ala ghairiha. Dah nyaksiang dengan lainan. Ma, ida nono jaq semeton dah susuan, ida nek susuan dah nono. Gita aku si deket balam, gita ida nyusu, ida itu kolan dah nyusu. Angonek dah nyusu itu. Nah, kan dengan lain jadi saksian nono. Sah wah ya nono. Persaksian nono. Saksian dah annaha arda'at tiflan fil haulain khamsa rada'at. Saksian dah bahwa dengan nina nono nyusuin bebeaq dalam masa umur 2 tahun ke bawah, susuin daya lima kali nyusu. Mbe dalilna? Dalilna hadis Uqbah bin Harith. Apa duka? Tazawwajat imra'atun. Dengan nina nene. Hadis Uqbah bin Harith. Tazawwajat imra'atun, araq dengan sai dengan nina merariq. Nyakan dai merariq, dah berakat. Faja'at imra'atun, datang dengan nina terus. Datang. Faqalat, rukat dengan nina nene. Inni qad arda'tukuma. Dedua pe nene wah kususuin ne pe. Bukan tu nina datang jadi saksi. Nda nikah nene, nikah. Dedua pe nene wah kususuin ne pe. Berarti apa jarina? Epe pi dua ne geni nikah ne semeton susuan. Muka tu nina no datang. Fa ataitu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Uqbah bin Haris nerukat datengin ku Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka faqal, bebasa Nabi enta, "Wa kaifa wa qad qil, da'ha ank." Wa kaifa wa qad qil. Berarti Uqbah bin Amir ni, berarti nikah nene. Tazawwajtu imra'atan. Buka. Nikahinku sai dengan nina. Buka. Faja'at imra'atun, datang dengan nina terus, sai dengan nina. Serukat ya, dedua api wah susuinku. Buka. Lalu Uqbah bin Haris ni bebasa, datengin ku Nabi, datang roh Nabi enta, beketuan hukumna. Nabi enta basa, oh, basa, "Wa kaifa wa qad qil." Teng, enta kumbe ta malek. Tukang tu wa qad qil, wah araq pembadaq wah duka Nabi enta. Artinya, demi hukum, seang, pisah. Da'ha ank. Tinggalang ya. Tu nina ni duka Nabi enta. Ya, pebet ya duka Nabi enta tu. Karena wah araq saksi wah dengan nina, nyaksiang bahwa wah ana susuin ida dedua ada. Jadi ini jadi dalilna. Wa li anna hadhihi syahadatan ala aurah. Dan karena nene adalah persaksian terhadap aurat. Aurat kan ya, puangkat dengan nina nyusuin, ya dah kanggo sembarang-sembarang nyusuin no. Ya dah nyebuan yang lagi tak ada dengan nene ya rureng si nempat duit dengan duit tu doang jempuang susu ndang kita nalik dengan bebantar dengan sedin rureng. Kanggo sarang itu. Ne ke dalam kamar kelandanu atau banyak kali iya nu an apa karena sepian udah tutup dek lagi tak dalik dengan. Ini ya kan duit terjadi ngetun. Guyukin nang ngetih apa ruan ada kutang-kutang suku lurun apa. Ilai ke nang kaya ya nang tu lalu. Ilai ya masya Allah. Kutang-kutang dengan suku lurun. Mana beri apa yang buang-buang nanu nah. Telah pada ngajarnya. Fatuqbal fiha syahadatun nisa. Makan terima dalam masalah nene persaksian dengan nina munfaridatin anir rijal kal wiladah, khusus Walaupun ia ndaraq dengan mama, dengan nina doang, walaupun ndaraq sai terima anu udah apa nda karena anu. Timbul persaksian dah. Padahal leq ranaq mesti. Manakku nini duka. Nah, tanduk aku meranakang ya, terima. Dengan nina duka. Soalnya noang masalah ini kan dengan nina. Wallahu a'lam. Jadi jamaah rahimakumullah, nikilah pengajian takelem niki buik masalah menyusui. Mudah-mudahan daripada paham. Oke. Kita sholat terus ntar itu bekerjaan anda. Mudah-mudahan daripada paham. Oke. Jadi masalah nyusuin ini ana main-main. Dan dalam hukum agama anda no araq ya masalah nyusuin ini. Iya, ini sampai disebut di dalam Al-Quran mesti endah. Ini yang kanggo main-mainang. Nah, kanggo main-mainang. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan bermanfaat kita pada. Kita tutup dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا